Nā poro e hā nō Pōrīnetia, tātou fārerei nei i teie pō mahana maha, ʻia ora na, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa tauihia te ʻāuri faʻatororaʻa nō te faʻaruʻe i te pape viʻiviʻi o te huiraʻatira nō Punaʻauia, hau i te 550 mētera nō te tuhaʻa mātāmua, te roa ia o teie ʻāuri faʻatororaʻa, tuʻuhia i te vāhi hohonu o te moana nō Taʻapuna. Tere atoʻa tātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i mua i te mau uiuiraʻa rau a te mau mero, ʻua faʻaarahia te tahi mau faʻaotiraʻa mana a te hau fenua nō te pae hoʻi ra o te tūʻaro, haʻafaufaʻa atoʻahia te parau o te tiepūraʻa i te taote rapaʻau maʻi ʻai taʻata e te tāpura o te mau māʻa a PPN. ʻUa matara te taurua parau tiʻamā i te fare Tauhiti Nui i teie mahana nei, nō te roaraʻa e toru mahana ʻua rau te mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou e fānaʻo atu i roto i tā tātou veʻa, faʻahiti atoʻa mai tātou te parau nō te ʻihi reo, tā tātou ia tuatāpapa mai nā muri i tā tātou manihini, ia Jacques Vernaudon, ʻoia hoʻi ʻorometua ʻihi reo i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Utumaoro. ʻĀpī tūʻaro faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, i tupu te hoeraʻa vaʻa Air Tahiti Nui Race i teie mahana māʻa, ʻua ineine te pupu hoe vaʻa, vāhi ʻāpī teie matahiti haʻafaufaʻahia te ʻūtarona nō te ʻaro i te maʻi ʻaititi. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa, tere roa tātou i Punaʻauia. ʻUa ʻite atu paha ʻoutou mai te hora 6 i teie poʻipoʻi tae mai i te hora 12 i teie avatea, ʻua ʻōpanihia te taʻata e haere hopu i te miti i roto i te tai nō Taʻapuna. Te tumu, ʻua tauihia te ʻāuri faʻatororaʻa nō te faʻaruʻe i te pape viʻiviʻi o te huiraʻatira nō Punaʻauia, mau viʻiviʻi nō roto mai i te pū haʻamāʻaroraʻa pape e vai nei i Taʻapuna. Nō te tuhaʻa mātāmua, 150 ʻāuri mētera o te roa nō te ʻāuri o tei tuʻuhia i roto i te tai nō Taʻapuna. Teie mai rā te pūʻohuraʻa Hei Manumanu Tahi, Sophie Gebel. Mai te ārea matahiti 90 te haʻamau hopeʻaraʻahia teie niuniu faʻatoro e rapaʻau nei i te pape viʻiviʻi o Punaʻauia. I teie mahana ʻua faʻatorohia hōʻē niuniu ʻāpī mai te hora 6 e tae atu i te hora 12, tō te ʻoire ʻōpaniraʻa i te tereraʻa o te mau poti mai te ʻōtuʻe nō Tataʻa e moti atu ai ʻōʻoʻa nō Taʻapuna. Matahiti, matahiti mai reira mai, tē tupu noa mai ra te tahi mau fifi, nā niʻa iho paʻi te ʻāuri pape tahito, e fatifati noa mai te ʻāuri pape tahito. Teie nei, tei tō mātou roto paʻi te faʻanahoraʻa nō faʻaʻāpī i te ʻāuri pape tahito, tei roto mātou te faʻanahoraʻa nō taui roa iāna. 1400 mētera te roa ia o teie niuniu. I teie mahana e mea tītauhia e taui roa iāna, inaha te rahiraʻa o te taime e fatifati teie ʻāuri tei pē roa, te fā ʻeiaha hōʻē fifi ʻia tupu. Teie rā ʻāuri pape ʻāpī, nehenehe atoʻa paʻi te auturi, nā roto paʻi te faʻanahoraʻa nō te hāmani ra, tē roaʻa ra roto te taime, 50 matahiti. Teie nei, tei roto paʻi te hāmani ra, tei roto paʻi te parau, tei nā e parau nā roto te reo Tahiti, plastique, te parau e PEHD, polyéthylène haute densité. Carrément bien. Le premier tronçon est posé. Terā, tē oti mai ra teie tuhaʻa mātāmua i te tuʻuhia teie ʻāuri pape, tē toe ra e 1200 mētera ʻāuri pape hau ʻoia ʻa tāpae atu ai i te ava nō Taʻapuna. Te tāpura faufaʻa nō teie nei faʻanahoraʻa, e piri te 2 miria haʻamoʻehia mai e te hau fenua. ʻĀpī poritita teie nei, faʻahiti mai na tātou te parau nō te tāvini huiraʻatira o tei tītau i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei, inaha hoʻi, roto i tā rātou nei vauvauraʻa manaʻo i niʻa i te mau tauiuiraʻa roto i te oraraʻa poritita o te mau fenua nō te Ara Moana, ʻua faʻahiti ʻoia inanahi nei i roto i te hōʻē tāmāʻaraʻa i te aoraʻi o te Hau Repopirita, ʻua ʻāmui atu te peretiteni Moetai Brotherson i roto i teie tāmāʻaraʻa e te mau mero ʻāpoʻoraʻa hau nō te Ara Moana, nō te tuatāpapa i te mau tauiuiraʻa roto i te papa ture mā te ʻore e auraro i te tāpaʻoraʻa o Pōrīnetia i niʻa i te tāpura a te Hau ʻĀmui. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Richard Tuheiava, faʻaharuharuhia mai nō tātou e Thomas Chabrol. I roto i te pāhonoraʻa a te peretiteni Macron i tō tātou nei peretiteni Moetai Brotherson, iāna tītau manihiniraʻa ia, ʻia tuatāpapahia te parau nō Māʻohi Nui i te Hau ʻĀmui i New York, tē nā ʻō mai ra te fenua, te peretiteni Macron ē, eʻita te parau nō te faʻatiʻamāraʻa e tuatāpapahia i New York. ʻAore rā i Paris, faʻahoʻi mai te tumu parau i ʻō nei, Māʻohi Nui nei. Te auraʻa ra, te faʻataupupuhia ra, te faʻareruhia ra te feruriraʻa o tō tātou nei nūnaʻa i niʻa i te parau nō te faʻatiʻamāraʻa, tā te tāvini ia huiraʻatira e nā fea parau e hinaʻaro ra e faʻatītīʻaifaro. ʻEita tātou hinaʻaro e faʻatopa i roto i te herepata. Herepata poritita tā te hau farāni e faʻatupu nei. Noa atu ā tōna paruparu i roto i te oraraʻa poritita, tē tuʻu faʻahou, tē tautoʻo noa nei ā ʻōna i te faʻareru i tō tātou nei nūnaʻa. Terā haʻareʻaraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te pitiraʻa o te taime, ʻua ruru te mau mero nō te tuatāpapa i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, roto i te mau uiuiraʻa faʻataehia i te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua tāpeʻahia mai te parau o te tihepūraʻa i te mau taote rapaʻau, e rapaʻau nei i te maʻi ʻaitaʻata, faʻahiti atoʻahia te puta faʻaʻetaʻetaraʻa tino o tei piʻihia Māʻohi Pass, e te māʻa hotu roto i te tāpura o te mau māʻa PPN, tei mai ra te pūʻohuraʻa Mere Teato, Nicolas Perez. L'oncologie aujourd'hui en Polynésie, c'est une catastrophe. I teie mahana, e piti anaʻe taote māriri ʻaitaʻata i te fare maʻi nō Taʻaone. ʻAita e navaʻi nei nō te hiʻopoʻa i te feiā maʻi nō te fenua nei, tītauhia e faʻareva te tahi i te fenua Farāni. Nō te mea, e tihepūhia ana te mau taote i niʻa i te faʻaauraʻa ʻohipa tāʻotiʻahia, i fifi ai te vāhi rapaʻauraʻa maʻi māriri ʻaitaʻata. Nō reira mātou e hinaʻaro ai e taui i te reira, e hōroʻa i te hōʻē parau faʻaauraʻa ʻohipa tāʻotiʻa-ʻore-hia nō teie mau taʻata, nā roto i te hōʻē tataʻuraʻa, ʻia pārahi mai rātou i tō tātou fenua, ʻaita rātou e tauiui faʻahouhia. Nō te tauturu i te huiraʻatira i roto i te parau nō te aupururaʻa i te ea, ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa hau fenua e taui i te mau māʻa e tauturuhia te moni hoʻo. Faʻaroʻo nā vau te peretiteni, te faʻatere hau nō te faufaʻa, ʻaita nei e taui ra, e hoʻo noa iho ā te taʻata i te Chesdal, te hāmū, te sāʻō, inaha tē tīaʻi nei mātou, ʻia ʻiritihia te tāpura PPN i te mau māʻa tano e hotu nei o te fenua. ʻOhipa teie e amohia e au e te faʻatere hau nō te faufaʻa, ʻia ʻiritihia te tāpura PPN i te mau māʻa hotu, ʻia fānaʻo te huiraʻatira i te reira i te mau taime atoʻa. E tiʻa atoʻa ʻia hiʻopoʻahia te mau māʻa hotu nō rāpae mai. ʻUa ani au i te pū faʻatereraʻa ʻohipa rautea, ʻia hiʻopoʻahia te mau māʻa nō vaho mai, ʻeiaha noa i niʻa i tā tātou mau māʻa. I te pae o te faʻaʻetaʻetaraʻa tino i muri i te faʻaearaʻa o te tauturu passeport nō te tauturu te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore, ʻia faʻafānaʻo i tā rātou mau tamariʻi i te mau tūʻaro huru rau, ʻua faʻaoti te faʻatere hau nō te tūʻaro e haʻamaitaʻi i teie faʻanahoraʻa, topahia te iʻoa e Māʻohi Pass. ʻUa ani mai te mau ʻutuāfare, te mau tāʻatiraʻa ʻia faʻahoʻihia mai teie faʻanahoraʻa passeport, ʻauaʻe paʻi ʻua hinaʻaro aʻe nā mātou e faʻahoʻi mai te reira. ʻAita iho ā mātou e hinaʻaro ʻia faʻaʻorehia teie rā, nā te hau fenua e amo te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa. Rahi ʻoaʻoa nō mātou, nō te mea ʻaita faʻahou ia terā mau tamariʻi e vai ʻōtare noa, nehenehe rātou e ō i roto i teie ʻohipa tūʻaro, haʻapaʻari mai te feruriraʻa. Mai te peu e fāriʻi i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i teie haʻamaitaʻiraʻa, e tiʻa e ʻiriti i te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa nō teie tauturu Māʻohi Pass i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2026. Terā i mua i te piʻiraʻa a te mau ʻōpūpū pāruru i te mau rave ʻohipa a te hau i te fenua Farāni, ʻua ʻāpeʻe atoʻa te hōʻē pae o te mau rave ʻohipa a te hau i te faʻaearaʻa ʻohipa i te fenua nei. 100 tiʻahapa rātou i ʻāmui atu i mua i te pū a te tōmitera teitei i te aroā Pōvanaʻa ʻOʻopa, tei mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Sam Teinaore. Vous les infras, vous faites des rotations ? Non. Vous les QQD, vous faites des rotations ? Jusqu'où ? Haʻamaitaʻi te tereraʻa ʻohipa a te mau tiʻa nō te fenua e rohi nei nō te hau Farāni, te fā mātāmua roa a te mau ʻaupūpū i tiʻa mai teie poʻipoʻi i mua i te ʻōfaʻi haʻamanaʻoraʻa i te mau tamariʻi māʻohi i pohe nō te hau Farāni. Te manaʻonaʻoraʻa rahi teie mahana, te ʻōpuaraʻa ia a te faʻatere hau mātāmua Sébastien Lecornu, e faʻatopa i te faufaʻa e faʻaʻohipahia i Pōrīnetia Farāni nei. Tē vai ra teie nei ʻōpuaraʻa tā rātou, e faʻaiti mai i te tuhaʻa moni i niʻa iho tā tātou tāpura faufaʻa nō te ara moana. Te tahi hiʻoraʻa, nō teie noa matahiti i maʻiri aʻe nei, 220 miria tā te hau Farāni e paepae nei tō tāua fenua. Tei niʻa iho te faʻanahoraʻa a Lecornu tāne, e faʻaiti mai 20, ʻaore rā 30, ʻaore rā 40 i niʻa iho te hānere, faʻaiti mai i niʻa iho tā tātou tāpura faufaʻa. ʻIa nūmera-ana-hia, tei niʻa iho ia tāua terā faito e 40, ʻaore rā 50 miria, faʻaitihia mai. E aha te ʻohipa i tupu mai i muri mai, e tātarahia mai, faʻaitihia mai te mau piha ʻohipa, ʻōpanihia. ʻEita tō tātou mau tamariʻi māʻohi e tiʻa nei i Farāni, i roto tō rātou mau tiʻaraʻa mūtoʻi ānei, ʻaore rā mūtoʻi tiʻa ʻāuri, e nehenehe e hoʻi mai, nō te mea, terā te ʻohipa tā mātou e peʻapeʻa. Te ʻohipa ia tā mātou e tiʻaoro ra i te poʻipoʻi i teie mahana. I te fenua Farāni, tē faʻaroʻo ra e faʻaea noa ʻo Manuel Valls i te faʻatereraʻa hau nui nō te ara moana, ʻo ʻoia te taʻata i faʻaoti e faʻatopa te tāpura faufaʻa nō te ara moana. Nā hea i te faʻahinaʻaro i tā tātou mau tamariʻi i te parau i tō tātou reo? E uiraʻa teie ʻo tei tāmatahia ra i pāhono i roto i te toruraʻa o te taurua parau tiʻamā, faʻanahoraʻa teie ʻo tei iritihia i teie mahana nei i te fare Tauhiti Nui, nō te fārerei e nō te ʻaitaui nā roto i tō tātou reo. Nō teie mahana, rahi te mau piahi tei ʻāmui atu i roto nō te haʻapiʻi i te reo Māʻohi, maoti te rauraʻa o te mau rāveʻa faʻaineinehia nō rātou. Pūʻohuraʻa Hotuariʻi Colombani. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu te toruraʻa o te faʻanahoraʻa parau tiʻamā i te fare Tauhiti Nui nō Papeʻete nei, e toru mahana nō te haʻapiʻi e nō te faʻatupu te hinaʻaro i te parauparau i te mau reo taʻatoʻa nō Porinetia Farāni nei. E ʻua tuʻu mātou i mua te mau reo Māʻohi nō te mea e mōrohi tō tātou reo. ʻUa tuʻu mātou te parau tiʻamā nō te faʻatiʻamā i te reo, nō te mea tē vai atoʻa ra te haʻamā, e haʻamā taʻata i te parauparau, nō te mea ʻaita e parauparau maitaʻi. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa faʻaineinehia nō te mau piahi, mai te hāmaniraʻa i te poi, e tae noa atu i te mau tūʻaro Māʻohi. I teie mahana nei, nā te mau motu nō Tuhaʻa Pae i rave i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa. Ā, mea ʻoaʻoa ka ʻaia nāʻu, te haʻaʻite ka ʻaia te haʻanaho ka ʻaia mua i te tamariʻi. Nō ʻō noa iho, ʻia ʻite au, e oti, ʻo peke atu ai au teie ʻite tōʻu i te mau tamariʻi. Mau ʻoku tamariʻi i tō te ao nei. Te fā o teie faʻanahoraʻa, ʻia haʻapiʻi te tamariʻi i te tahi mau toʻa nā roto i te reo Tahiti, maoti i teie mau faʻaʻiteʻiteraʻa, nō te faʻatupu te hinaʻaro i roto ia rātou ʻia parauparau i tō tātou reo. C'est intéressant, pourquoi ? Parce qu'on sort un peu du cadre scolaire, on sort de la... E mea ʻanaʻanatae roa nō te mea ʻaita te mau tamariʻi i faʻaea i roto i te hōʻē piha, nehenehe ā tā rātou e tere haere i roto i terā e terā pupu. C'est comme une immersion, en fait, pour les enfants. E tupu faʻahou ā te faʻanahoraʻa parau tiʻamā ananahi, e tae roa atu i te mahana maʻa tē haere mai nei, ʻua riro te faʻanahoraʻa ei mauhaʻa maitaʻi nō te haʻapiʻiraʻa i te mau reo taʻatoʻa nō Porinetia nei. E i te tahi pae, faʻahiti atoʻa mai tātou te parau nō te hepetoma o te ʻihi, te ʻihi reo hoʻi rā, tā tātou atoʻa ʻia tuatāpapa mai i teie pō, nā muri i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi ia Jacques Vernaudon, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na, Vaitiare. Tātara mai na ʻoe Jacques, ʻua ineine ʻoe nō tā ʻoe vauvauraʻa manaʻo ananahi, te parau nō te ʻihi reo, te parau nō te māramarama atoʻa o te reo, terā te tumu parau tāpeʻahia mai i roto i te faʻanahoraʻa. E te tumu parau, ʻoia hoʻi te tuatiraʻa e vai ra i rotopū i te mau reo e parauhia ai i te moana a Hiva, e nāfea, nā roto i te tuatāpaparaʻa o te ʻihi reo, e faʻaʻite te tuatiraʻa e vai ra. Nō te mea tē vai ra te tahi mau reo mea piri roa rātou, mea ʻōhie ʻia ʻite te piriraʻa tā rātou, te taura firi e vai ra i rotopū ia rātou. Tē vai atoʻa ra te tahi atu mau reo, mai te mau reo Kanak, ʻaore rā te mau reo nō te fenua Toromona, tē vai atu ra. ʻEre 10 rātou, terā rā, nā roto i te ʻihi reo, e nehenehe e heheu te mau tāpaʻo, faʻaʻite e mau reo, e tuatiraʻa i rotopū ia rātou, e hōʻē ā tō rātou reo metua. ʻUa ʻōhie ānei nō ʻoutou e rave i te mau māʻimiraʻa? ʻŌhie ʻaita, nō te mea e tiʻa nā mua roa ʻia tuatāpapa i terā mau reo, i terā fenua, i terā fenua. E i muri iho e faʻaau terā mau tuatāpaparaʻa i ravehia. E i reira e tupu ai, e hiti ai te māramarama i rotopū ia rātou. Teie nei, ʻia hiʻohia tātou e te mau fenua ʻē atu ā i rāpae mai iā Pōrīnetia, nehenehe ānei e parau i teie mahana, ʻua tūʻati ānei tātou i niʻa i te hōʻē taʻo, hōʻē reo, hōʻē faʻanahoraʻa? E, nā roto i te mau tuatāpaparaʻa, nā roto i te faʻaauraʻa i te mau taʻo, e nehenehe e faʻaʻite te tūʻatiraʻa e vai ra, hōʻē anaʻe hiʻoraʻa. Nā roto i te reo Tagalog, te reo e parau i te fenua Firipina, i te iʻoa nā roto i te reo Tahiti. Nō te mata, nā roto i te reo Tagalog, e parauhia mata. Nō te tariʻa, e parau taringa. Tē taʻa ra ia ʻoe, mea piri roa te taʻiraʻa noa ʻua tau ia. Teie nei, ʻia hiʻohia roto i te vauvauraʻa manaʻo ananahi, e aha tā te huiraʻatira e nehenehe e haere mai, e fāfā, e tītorotoro, pīhaʻi iho ia ʻoe? E tāmata vau i te tuatāpapa i te tuaʻaʻai o te mau reo, e tāmata atoʻa vau e faʻaʻite, e haʻamāramarama i te mau rāveʻa e ravehia e te mau ʻaivānaʻa, nō te heheu terā tuatiraʻa e vai ra. E aha te mau rāveʻa nā roto i te ʻihi, nō te faʻaʻite te mau tāpaʻo tuatiraʻa i rotopū te mau reo, noa atu ē, e ʻere rātou i te mea piri roa. Mea rahi ʻoutou e heheu nei te parau nō te ʻihi reo? Ā, e, i teie nei te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, te mea ʻoaʻoa, tē vai ra i teie nei te mau piahi ʻāpī, e rave ra i terā tuatāpaparaʻa, terā tuatāpaparaʻa i te mau reo nō te fenua nei. E aha te fā i muri mai? ʻia haʻafaufaʻa i te mau reo, nā roto i tō rātou rauraʻa, te mau reo, reo ʻEnana, reo Paʻumotu, e te vai atu ra, e te tauturu atoʻa ra, i te haʻapiʻiraʻa i terā mau reo. Jacques, tātara mai na ʻoe teie vauvau manaʻo, e tupu ananahi, iritihia nō te taʻatoʻaraʻa, haʻapāpū mai na ʻoe. E, iritihia nō te taʻatoʻaraʻa, e tupu i te hora 6, i te tāpeʻaraʻa mahana, i te Kuomintang, e nā reira ia. Māuruuru maitaʻi, Jacques Vernaudon, nō teie mau haʻapāpūraʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au e ʻorometua ʻihi reo ʻoe nō tō tātou fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, e upoʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, ʻua pāpaʻi atoʻa, ʻua pāpaʻi rā i te veʻa, eʻita ʻo Marie-Christine de Pape e moʻehia i te feiā faʻaroʻo rātio hoʻi ra, e vahine pāpaʻi veʻa teie faʻatuhaʻahia, e ʻo tei faʻaruʻe mai i roto i te 71raʻa o tōna matahiti, inanahi nei, muri aʻe te tahi tau maʻi maoro, vahine ʻo tei haʻamata i teie ʻohipa pāpaʻi veʻa i te tahi télénouvelle, hau ʻa tomo atu ai i te ʻāfata rātio a Arofaʻo, Pōrīnetia Tahi i teie mahana, tei pāpū tē tupu nei te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa nō te taʻatoʻaraʻa i Minchu i ʻArue, e hope roa i te hora 8 i te pō, i reira atoʻa e faʻataehia i te hora nō te ʻōroʻa hunaraʻa nō te mahana nō ananahi, e nā niʻa i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, te faʻatere nō Tino TV, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha e te tāmahanahana i te ʻutuāfare o Marie-Christine de Pape. Haere mai tātou i te pae o te tūʻaro, hau te hoeraʻa vaʻa Havaiki Nui, te tahi tataʻuraʻa nō te faʻaineine i te mau pupu hoe vaʻa ono, ʻoia hoʻi te hoeraʻa Air Tahiti Nui Race. E tupu te reira i teie mahana māʻa, i Taʻaone, roto i te ʻānaʻiraʻa, haʻafaufaʻa noa mai tātou i te parau o te pupu a Air Tahiti Nui Vaʻa, rātou tei tere atu i te hoeraʻa Katarina i te fenua Marite, i te haereraʻa, ʻaita atu e fā ʻia manuia i niʻa i tā rātou hoeraʻa vaʻa, tē vai ra te pūʻohuraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. Nō te 10raʻa o tāna hoeraʻa vaʻa, vaʻu tuhaʻa faʻataʻahia i te tāʻatiraʻa Air Tahiti Nui Vaʻa. Nō te tuhaʻa a te mau tāne, faʻarevahia mai Taʻaone i Papenoʻo, e fā hoʻi mai niʻa i te ātearaʻa 30 kirometera. Nō te mea hoʻi ʻāvaʻe ʻātopa teie, ʻua faʻaoti te tāʻatiraʻa e faʻahoe i te taʻatoʻaraʻa mā te ʻahu i te piriaro tārona. Toutes les grandes écuries veulent se jauger. Te rahiraʻa o te mau pupu rarahi teie e hinaʻaro ra e fāfā i tō rātou pūai. Te tumu ia, mea rahi te taʻata e ʻāpeʻe nei i tā mātou hoeraʻa, mea faʻaineine maitaʻi atoʻahia. E nō teie tataʻuraʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e tauturu i te tāʻatiraʻa e ʻaro nei nō te maʻi ʻaitaʻata. Nō reira, e ʻahu te taʻatoʻaraʻa o te feiā hoe i te piriaro tārona. Donc, tous les équipages auront un t-shirt rose. Piti matahiti teie nei te faʻaʻāpīraʻahia teie pupu, ʻua haʻamata te feiā hoe nō ATN Vaʻa i te fāura mai i roto i te mau pupu faito faʻahiahia. On est parti d'un tout petit club. Te haʻamataraʻa mai mātou, ʻaita i rahi te feiā hoe, e mau hoa anaʻe mātou, e maoti tō mātou peretiteni a Warren, ʻua haʻamata vetahi ʻāpeʻe atoʻa mai iā mātou. E ʻere mātou i te mea pūai i roto i te vaʻa hōʻē, terā rā, nā te tāhōʻē mātou e haʻapūai nei i niʻa i te vaʻa ono. Et on a une bonne cohésion, on s'entend bien, et puis, comme on dit, le tāhōʻē, hein, c'est ce qui fait avancer le mieux la pirogue. Nō te mea hoʻi, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua mau mai iā ATN Vaʻa te tiʻaraʻa vaʻu i roto i tāna hoeraʻa, i teie haereraʻa, ʻaita atu e fā, te tītauraʻa ia i te tahi tiʻaraʻa maitaʻi roa atu, e nō te reira, tītauhia e tātaʻi piti te mau faʻaineineraʻa. I teie mau mahana, piti taime i te mahana mātou e haere ai e faʻaineine, i te poʻipoʻi e i te ahiahi, tāpiri mai i te faʻaineineraʻa a te tahi e te tahi i tōna pae, nō teie mahana māʻa e tāmata mātou e faʻaineine terā 30 kirometera, ʻia haru noa mai mātou i te tahi tiʻaraʻa maitaʻi i te Havaiki Nui. Nō teie mahana māʻa, faʻarevahia te tuhaʻa mātāmua i te hora 8 i te poʻipoʻi, te pupu manuia mai i te pae o te mau tāne, e iva tīteti manureva tei faʻataʻahia, nō te faʻaō atu i roto i te hoeraʻa Vendée Vaʻa 2026 i te fenua Farāni. Terā, faʻaea noa tātou i niʻa i te miti, mā te hoe roa atu i te fenua Vaihi, inaha hoʻi, faʻahiti mai na tātou te parau o te pupu ʻIhilani Vaʻa i te tataʻuraʻa Nā Vahine o ke Kai, e hoeraʻa vaʻa teie mai Molokai i Oʻahu, ʻa tahi nei te pupu vahine nō te fenua nei ʻa manuia ai i teie hoeraʻa vaʻa, parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, nō teie nau ʻaito atoʻa, tei amo i tō tātou roʻo i te fenua Vaihi. Tē vai ra te manaʻo o Vaimiti Maoni, te tāpena o te pupu ʻIhilani Vaʻa, uiuihia e Oriano Tefau. I teie nei parau mea ʻoaʻoa roa. E tī mātou tiʻaturi i Pōtiʻa, nō te mea mā Vaihi, mea pūai roa rātou, ʻo Pōtiʻa mai rātou 13 taime i roto i terā tataʻuraʻa rahi nō te mau vahine o te ao taʻatoʻa. E tē faʻaineine noa ra nō Hawaiki Nui, e tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru pauroa mā tamāhine. Tei hoe nā muri iā mātou e te mau tamāhine o te pupu, faʻaineine maitaʻi mai iā rātou. Pauroa te mau taʻata tei turu mai iā mātou nō te hoeraʻa vaʻa Nā Vahine o ke Kai. Terā e tae mai teie nau pōtiʻi nō ʻIhilani Vaʻa i teie tāpati i te hora 5 i te poʻipoʻi, ʻāreʻa rā i te tahi pae, e reva atu ia te tahi mau pupu hoe vaʻa nō te fenua nei i te tuhaʻa nō Hawaii, nō te hoeraʻa vaʻa Molokai nā te mau tāne. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Elo, ananahi pō, nā Hei Manumanu Tei, rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.